salapan ko iswa menjadi urang awak baduo juonan kasana. Marilah kita bertanya kabar kesi angku dato boleh nak tahu baacaranya. Lah kadorong kabar Iyo kabar aja kita dan semua indah saja. Cuba dengarkan dek udah denai bakato anak salapan ndak usah ditambah jua. Dan kita baru berjalan ngeyak lati bos adonyo lesek saruman abaknya. usah mana puan dia adik ayah di dulang. Usah salahkan oi adik diri dan surang. Anak salapan ko iswa menjadi